Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, shaq-eu zanq-eu jeq-anr uvlanr-eu laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Shaqzanq puqle ngae, nawr coq-ir nar-aq, nawr nuighaq baq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, shaqzanq keuvle ngae, nuighaq maqbaq. Aqdui ghaqler-awr uvlanr-eu ma. Aqdui gardzaq garkawv yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu ma. Nawq-eu ghaq maqcuiv-a. Miqyaer nawq-eu ghaq pyeufmae. 2 Saqmeuqlav deuvma 22 deuvzaq 33 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer ngaq-eu gharduq zifdui dui-eu ghoerduq pyeuf-awr, ngar irluf-eu garma kanrli guvkhar maqza ni hawluf-eu mae laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr-aq Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Teumirnae nawq-eu ghaq Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Aqdui geur-eu mirnae maqngeur. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 5 lafkhoer aer-eu, Ngamaf yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr, yawqha taef-aer tiqjeq nav mrnya ma laer aer-eu maqngeur. Aerkhawf, ngamaf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr mrnya-eu gar aer-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymr povjawr-aq, nawr aqjeq mirnae maqbi lavcawv nya-awr maqcoqdzae nya nga laer mawrlar mir-a laq? Aqmyanluf Kali-euq lafkhoer nawr aqsurghaq pyeufle laer noeqkeuv-awq. Khoernav maqtser, Kali-euq lafkhoer nawq-eu tsaq-awr dawr-eu jeq-anr khawf noeqkeuv-awq. Nawr heulof-aer noeq-eu-aq, nawr Miqyaer-euq ghaq anrlar-awr, gardzaq garkawv-anr ghaqler nya-eu mae. Nawr candzeur ghaenya-eu mae. Nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma laer siqnya nar-aq, tiqghaq-iq nawq-anr maqlmq lar nya-a. Naef saqdaq maqaer, yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq maqaer, hawr-eu gardzaq garkawv maqaer, aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, nawr Kali-euq danzar pyeuf-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae mr-eu mae. Nawr aqmyanluf heu-anr noeqkeuv nar-aq, nawr boeqka lafma hawr-eu arlawr-anr nawqtaeq nya-awr, nawq-anr muir-eu ghaq-eu baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nya-eu mae. Tiqjeq-iq nawq-anr maq lavtanq maq lavnar lar nya-a. Teumirnae baoq lafkhoer nae ngaeq-awq. Aqmyanluf nawq-eu daefzir nuima khaqduq ni ghae-awr, Miqyaer-euq baoq lafkhoer zifdan ni yawf-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, yawshawr saflar pawnae ngamaf-anr ghaq bif-awr tsaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-aq ngamaf-eu ghaq pyeufmae. Ngamaf daefzir lafkhoer tsaq-awr dawr-eu baoq nae uvlanr-eu ma. Ngamaf guv-eu lafkhoer yawdaef maqdaef ni nuima khaqduq ni ghae ma. Ngamaf Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-eu dawq-aq, baoq tiqbyan ni anr-awr, ngamaf mr-awr shar-eu jeq guiqlanq yawdzanr byan-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui-aq, nuighaq baq-eu tsawrhaq maqngeur laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, Miqyaer-anr nae daefle-euq tsawrhaq pyeuf mirnae, iqnan aqdui mirtsaq-anr ghaqler-euq tsawrhaq pyeuf ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq-awr, gardzaq garkawv-anr yatanq puq ngae, iqnan yawshawr saflar aqdui-euq lafkhoer jawr mae laer aqdui yawduq baw-awr nae, iqnan aqdui Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae yawdaef daef-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui-aq, yawqjeq navluf-anr candzeur nya-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq baoq lafkhoer nae aqdui yawdaef daef-awr nae aqdui uvlanr-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.